más odiado. Canelo subiendo al ring, que no pierda, yo soy el más pagado. El respeto de la gente que me sigue desde antaño va conmigo porque yo me lo he ganado. El F me llega fácil, pero eso no significa que fui yo. Si acaso viene manchado, porque muero millonario.